Aðstoða framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir að fyrirtæki séu þegar farin að finna fyrir minnkandi eftirspurn og samdrætti. Alltaf 600 störf gætu tapast á næstu mánuðum. Tæplega 2 miljónir mótmælti í Hong Kong í dag þrátt fyrir gildistöku umdeildra framsalslaga hafa verið frestað. Mótmældur krefjast þess að æðsti embættismaður sjálfstjórnar héraðsins segi af sér. Úrhellisrigningar í austurhluta Englands skiluðu 2 mánaða úrkomu á 2 sólarhringum. Íbúar tæplega 600 heimila voru í gærkvöld hvattir til að yfirgefa heimili sín og koma sér í öruggt skjól vegna flóða. Hátt í 70 ungmenni taka þátt í þingfundi í Alþingishúsinu á morgun. Markmið fundarins að ljá ungu fólki rödd og auka áhrif þeirra í samfélaginu. Ösp og Sitkagreni hafa undanfarin ár háð harða baráttu að vera hæsta tré Vestfjarða. Hæsta tréð hefur nú rofið 20 metra múrin. Komið sæl. Aðstoða framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir ekki óeðlilegt að uppsagnir vegna samdráttar í efnahagslífinu bitni helst á erlendum ríkisborgurum. Líklegt sé að þeir vilji vera hér áfram í atvinnuleit. Atvinnuleysi hefur aukist síðustu mánuði og kemur að öllum líkindum til með að aukast áfram. Aðstoða framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir samdrátt í efnahagslífinu miserfiðan fyrirtækjum. Það áhyggjuefni fyrir mörg fyrirtæki, þetta kemur vissulega ekki jafnt niður. Þetta kemur til dæmis harðar niður á landsbyggðinni að þessu sinni heldur en höfuðborgarsvæðinu. Og mörg fyrirtæki eru að verða fyrir miklum samdrætti í eftirspurn og þurfa að grípa til aðgerða. Samdrátturinn sé heilt yfir ekki mikill, heldur eðlileg afleiðing uppsveiflu síðustu ára og aðlögun að mikilli fjölgun ferðamanna. Reiknar með mikilli fjölgun í uppsögnum? Ekki mikilli, en það liggur fyrir að takturinn í uppsögnum almennum markaði svona cirka 0,5% af störfum. Fram kom í könnun samtaka atvinnulífsins og Seðlabankans að spáðir 500-600 starfa fækkun á næstu 6 mánuðum. Nú eru 36% af öllum atvinnuleysisskrá útlendingar. Er þetta bitna fyrst og fremst á þeirra störfum? Já, það lítur út fyrir það og kannski ekki óeðlegt þegar að betur að gáð að það sem að fjölgunin hefur verið mest í ferðaþjónustu og byggingariðina, hún hefur verið nánast algjörlega mönnuð með útlendingum og það er þá kannski ekki óeðlegt að þeir sem komið síðastir inn, þeir farið fyrstir út. Er líklegt að þetta fólk muni vilja vera hérna áfram? Ég tel svo vera og byggi það á þeirri reynslu sem að var eftir bankahrunið. Árið þar á undan hafði aðflutningur erlendra starfsmanna verið mjög mikill og síðan kom þetta mikla högg í efnahagslífið 2009 og 10 og þá fækkaði erlendra starfsmanna hlutastlega lítið með það sem búast hefði mátt við. Þannig að ég meta þannig að þeir sem að hafi þó hlust hingað og unni hér hríð og mist atvinnuna að þeir vilji bíða og sjá og þreyja þorran og góðan og sjá hvort ekki úrrætist. Tæplega 2 miljónir mótmæltu áfram í Hong Kong í dag vegna umdeildra lagar sem myndu meðal annars heimila framsal fólks frá Hong Kong til kínverskra yfirvalda. Mótmælendur segjast ekki treysta stjórnvöldum. Stjórnvöld í Hong Kong ákvaði í gær að fresta innleiðingu lagana en mótmælendur sætta sig ekki við frestun heldur vilja frumvarpið verði látið niður falla. Þá kalla margir eftir því að Carrie Lam, æðsti embættismaður sjálfstjórnar héraðsins, segi af sér. Ekki kom til að átaka milli mótmælenda og lögreglu en svartklæddir mótmælendurnir hélt á spjöldum það sem átti lesa. Ekki skjóta, við erum íbúar Hong Kong. Og vísuðu þeir þar í mótmæla á miðvikudag þar sem 70 slösuðust eftir að lögregla beitti táragasi og skaut gúmmíkúlum að mótmælendum. Þá héldu margir á hvítum blómum til að minnast mótmælandans sem lést í liðinni viku. We demand Carrie Lam to apologize to the people, to apologize to the protesters. Also withdraw their saying that Hong Kong people, Hong Kong's protest is riot. Only when Carrie Lam apologized, withdraw the bill and step down, will Hong Kong people and all of our protests.
Gagnrýnendur laganna benda á að óréttmætar fangelsanir viðgangist hjá stjórnvöldum í Peking og lögin geti því auðvelda stjórninni í Kína að þagga niður í gagnrýnendum sínum í Hong Kong. Íbúar tæplega 600 heimila í Lincolnshire á Englandi hafa verið hvattir til að yfirgefa heimili sín og koma sér í öruggt skjól vegna flóða. Hersveitir eru á vettvangi til að liðka fyrir rýmingu og vinna að flóðavörnum. Óhætt að segja að englendingar séu ekki búnir að vera jafn heppnir með veðrið og Íslendingar það sem af sumri. Sökum mikilla rigninga í Lincolnshire þurftu íbúar í gærkvöldi að flýja heimili sín þar sem áin Steeping flæddi yfir bakka sína í vikunni. Úrhellisrigningar vikunar skiluðu 2 mánaða úrkomi á 2 sólarhringum og segir breska umhverfisstofnunin stöðuna vera fordæmalausa. Meiri rigningar í kortunum og því ákvöðu breska umhverfisstofnunin og lögregla að rýma þau svæði sem í mestri flóðahættu. Mestur flóðin í bænum Veinflýt, norðan og sunnan árinar, þar sem vatn flæddi inn í fjölda húsa og vatnshæðin mjög mikil. Her aflir á vettvangi til að vinna að flóðavörnum, meðal annars með því að nota 270 tonn af sandi til að stoppa í göt á flóðgarðinum. Þá hafa við bragsaðilar notað dælur í dag til að lækka vatnshæðina eins mikið og unnt er. Íbúum ráðlagt að koma ekki aftur á svæðið fyrir en öryggi íbúa sé tryggt. No, I did actually check. I did an environmental agency check when I bought the property, and they said that this has never been known to happen. So I thought it would be fine. Didn't really think it was going to happen. Not in the middle of summer, anyway. Raunverulegir eigendur fyrirtækja sem eiga í þeim fjórðungshluta eða meira geta ekki verið í félum. Þetta samkvæmt lögum skráningu raunverulegra eigenda sem Alþingi samþykkti á 5. Almenningur á að hafa aðgang að upplýsingunum. Frumvarpið var lagt fram á Alþingi í marslok og með lögunum innleiddar tilskipanir Evrópusambandsins sem með þeim líka brugðist við athugasemdum alþjóðlegs vinnuhóps aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka sem kallaður FATF og gerði úttekt hér á landi 2017. Markmiðið með þessu að í hverju skráðu félagi liggi fyrir þegar að ræða eiganda 25% hlutar eða meira. Hverjir þeir eigendur eru sem þá til þess að auka þetta gagnsæi og traust og þá líka leið fyrir eftirlitsaðala til að reyna að greina og koma í veg fyrir fjármögnun peningaþvætts og hryðjuverka og við vitum að það mjög mikilvægt verkefni og við höfum fengið athugasemdir og við erum að bregðast við því með þessu máli og fjölmörgum öðrum til þess að standa enn betra vígi í því. Gildir þetta öll félög? Já, þetta gildir sem sagt alla lögaðala og þegar að ræða félagasamtök að þá gildir þetta stjórn vegna þetta gildir að sjálfsög ekki meðlimi slíkra félaga. Áttu við eins og verkalýðsfélög eða trúfélög? Já. Fyrirtækjaskrá ríkisskattstjóra heldur utan skráninguna og búið að gera ráð fyrir 15 milljóna króna kostnaði við smíði tölvukerfis og 20 milljóna króna árlegum rekstrarkostnaði. Gefa þarf upplýsingar raunverulega eigendur þegar nýtt félag skráð. Þau fyrirtæki sem þegar eru skráð hafa frest til 1. júní árið 2020 að veita upplýsingarnar. Viðlögu brotun eru meðal annars dagsettir og stjórnvaldsektir. Aðgangað upplýsingum raunverulega eigendur hefur fjármálagreining lögreglu, skattyfirvöld, eftirlitsaðilar og önnur stjórnvöld sem gegna réttarvörslu hlutverki vegna peningaþvættis og fjármögnunar hryðjuverka. Og þá á almenningur líka að hafa aðganga næstum öllum upplýsingunum. Sara Netanyahu, eiginkona Benjamins Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, var í dag sakfelld í spillingamáli, en hún játaði að hafa misnotað ríkisfé. Hún eyddi rúmlega 12 milljónum af opinberu fé í veisluþjónustu og mat, en hún hafði logið því að engir kokkar væru í forsætahöllinni. Var henni gert að greiða tæplega 2 milljónir króna í sekt. Benjamin Netanyahu á einnig yfir höfði sér ákæru vegna spillingamáls. Ríkissaksóknari Ísraels hafnaði í síðustu viku beiðni hans að yfirheyrslum í málinu gegn honum yrði frestað en þær eiga að fara fram í október, hálfum mánuði eftir þingkosningar í Ísrael. Netanyahu á yfir höfði sér ákæru vegna mútugreiðsna og fjármálasvindls.
Ómar al-Bashir, fyrirverandi forseti Súdans, kom í dag fyrir ríkissaksóknara landsins þar sem lesin var yfir honum ákæra spillingu. Hann hefur ekki komið fram opinberlega síðan í apríl. Hann hefur verið í fangelsi í Khartoum síðan herinn steypti honum af stóli. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna fordæmdi í liðinni viku ofbeldi herforingjastjórnarinnar gegn óbreyttum borgurum. Þá vísaði Afríkuráðið Súdan úr sínum röðum í byrjun mánaðar vegna ofbeldisverka herforingjastjórnarinnar. Allt að 40.000 lítrar af mesu og fetu renna frá ostagerð MS á Egilsstöðum út í lagarfljót á hverjum vinnsludegi og losun í fljótið langt yfir starfsleyfismörkum. Mjólkursamsalan ætlar að hætta sóa mesinu og nýta verðmætin í 54 miljónum lítra af mesu sem falla hjá fyrirtækinu árlega. Mesinu verður breytt í próteinduft og vínanda á Sauðarkróki. Í mjólkurstöð MS á Egilsstöðum framleiddur ostur, en við ostagerðina fellur til mikið af mesu sem ekki hefur verið nýtt. Í fráveitubrunni má sjá mesuna streyma burt, en hún endar í lagarfljóti. Heilbrigðiseftirlitið hefur lengi þrýst á MS að bæta fráveitumálin og nú hefur fyrirtækið loks keypt síu sem kemur í haust. Mesan verið þykkt upp og flutt á Sauðárkrók þar sem að við erum búin að reisa byggingu og verksmiði sem að vinnur úr mesinni etanól, áfengi og breyta þannig misu í vín og líka framleiða próteinduft. Það var hefðbundið ekki unnið úr misunni nema hún var drukkin á sólríkum dögum. Þannig að núna erum við búin að vera í rannsóknum og vinna meðal annars með Rannís og Matís að því að fullnýta misuna. Áhrif misu á lífríki lagarfljóts hafa ekki verið metin. Í mælingaskýrslu Eflu frá í mars kemur fram að svokölluð COD-gildi lífrænna efna í vatni megi samkvæmt starfsleyfi vera 1000 mg á lítra. En MS hafi losað alltaf tífalt það magn. En nú þetta búið að vera vandamál lengi hérna. Getur eitthvað sagt okkur það af hverju þessi síubúnaður ekki lengur komin? Já, það það aðeins tafir á því að síubúnaður kemur til landsins. En við nýttum tíman vel og heldum bara áfram með framkvæmdirnar innan dyra. Þannig að allt í raun og veru tilbúið. Þannig að þegar hún kemur til landsins og núna í haust, þá þetta svolítið bara komunum fyrir og sett í gang. Fita og svifagnir voru líka yfir mörkum þrátt fyrir fiturhreinsun og það kom á óvart. Við komist að því að það þarf að breyka eitt rör, þannig að við grípum betur fytuna sem fellur til. Við nýtum hana áfram inn í vinnslunni, þannig að það mikilvægt fyrir okkur að klára þetta sem fyrst og þá mun fytumagnið minnka sem rennur frá okkur. Menningamálaráðherra Mexíkó krefur fatahönnurinn Carolina Herrera útskýringar á líkindum nýjustu línu hennar við mexíkóska arfleifð. Fatahönnurinn segir línuna fyrst og fremst óð til mexíkóskrar menningar. Nýja línan frá tískuhúsi fatahönnuðurins Carolina Herrera ber yfirskriftina Resort 2020. Carolina Herrera fætt í Venezuela og í lýsingu og heimasíðu tískuhúsin segir að nýja línan sé innblásin og leik og litagleði latinskra sumarfría. Það þykir Mexíkó mörgum heldur lauslega farið með staðreyndir og halda því fram að ýmislegt sem prýðir fatnaðin sé hreint og beint stólið úr mexíkóskri menningararfleifð. De la nueva línea de Carolina Herrera y es increíble ver Tenangos de Doria, flores del Istmo de Tehuantepec, de los trajes de gala, los colores súper populares en México del zarape de Saltillo, impresos y bordados a máquina en los vestidos de su colección. Menningarmálaráðherra landsins, Alejandra Frostró, hefur sent Herrera bréf, þar sem skýringa krafist á notkun rótgrónar mexikóskar hönnunar í fatalínunni. Los artesanos casi siempre están dispuestos a entablar conversaciones con otros mundos diferentes. Creo que eso es muy valioso. Sin embargo, tomarlo para después imprimirlo o bordarlo en cantidades industriales me parece un acto de, pues, no sé, de horror. Es una película de terror para mí. Talsmaður Herrera sendi frá sér yfirlýsingu kjölfar ásakarana, þar sem segir að ekkert launungarmál sé að línan sé innblásin af litadýrð og meistarlegu handverki í mexíkóska listamanna. Hönnunin sé fyrst og fremst óður til þessara menningalegu arfleifðar. Á morgun þjóðtíðardaginn fyllist Alþingishúsið af hátt í 70 ungmennum á aldrinum 13 til 16 ára þegar þingfundur ungmenna verður haldin. Markmiðið með fundinum að gefa ungu fólki kost á að kynna sér störf Alþingis og tækifæri til að koma skoðunum sínum og framfæri við ráðamenn þjóðarinnar. Ungmennaþingið tilrauna verkefni á vegum forsætisráðuneytisins í því hvernig megi auka áhrif barna og ungmenna á samfélagið.
Við lok þingfundar afhenda þau ríkisstjórninni ályktanir af fundinum. Ég tel að börn og ungmenni hafi sjálf verið að marka sér stærri hlut í þjóðfélagsumræðinu undanförnu og þeirra rödd hefur verið að hljóma æ hærra, ekki síst í loftslagsverkföllunum sem hér hafa verið fyrir utan núna vikulega. Þannig að ég á nú vona því að börnin muni nýta tækifæri vel og ungmennin og láta okkur fá skýr skilaboð á þessum fundi. Ungmennin komu sér saman þrjú málefni sem tekin verða fyrir á þingfundinum. Jafnréttismál, heilbrigðismál og umhverfismál. Umhverfis, það hefur verið núna undanfarið mikil umræði í gangi og svo jafnréttis hefur alltaf verið og ég held heilbrigðis líka út af neyslu og veist, flestir á okkar aldri því miður eru að byrja í neyslu og eitthvað svoleiðis. Sérstaklega með þessu að halda svona ungmennaþing, þá finnst mér að þingmenn og þeir sem eru á þingi á eigi að taka aðeins og hlusta á það sem við erum að gera og líka eins og bara með þessar mótmæli sem eru umhverfismál það er náttúrulega að hlusta á þetta, þetta skiptir okkur miklu máli. Mér ástætti bara mjög spennandi og mikilvægt að svona ungmenni fá að segja hvað þeim finnst og já. Já, algjörlega, mér finnst bara frábært að ungir fá líka hafa eitthvað að segja með bara hvað gerist í heiminum í dag og að við fáum að taka þátt. Hvað vonist þið til að fá út úr þessu þingi? Hvert er markmiðið með því? Bara að, ég held að þingmenn bara að þau hlusti á það sem við erum að tala og ræða hérna og að þau reyna að gera eitthvað í þessu og já, fá einhvern niðurstöðu. Þingfundurinn hefst klukkan 11:30 og verður sýndur í beinni útsendingu á RÚV. Og meira tengt þjóðhátíðardeginum því í tilefni 75 ára afmælis lýðveldisins verður boðið upp á 75 metra langa lýðveldisköku í miðborg Reykjavíkur. Og það einmitt verið að baka þessa köku akkurat núna í Holtagörðum eða er það ekki, Þórdís Arnljótsdóttir? Jú, ég held að segja eiginlega meira en það vegna þess að það er búið að baka allavega stóran hluta kökunar og þetta er svona eitt af þessu út af þessu 75 ára afmæli lýðveldisins en það er líka rétt að taka fram að stjórnsýslan eða framkvæmdavaldið og dómsvaldið þau opna líka dyr sína á morgun. Hæstiréttur verður opinn Héraðsdómur Reykjavíkur, Hafró og Alþingi og Stjórnarráðshúsið og Seðlabankinn þar sem er þetta sjá gullstöng og Nóbelsverðlaun og í Héraðsdómi Reykjavíkur verður hægt að horfa á sýndar réttarhöld þannig að það eru svona ýmsar nýjungar sem að verða á dagskrá á morgun en það er kannski mest gómsætast er hérna hjá ykkur bakarameisturum. Eru þið búin með allt? Hörðu, við erum svona á lokametrunum eins og sér hérna bakveg mig, þá var ég með 25 metra hérna og þetta er alveg að verða tilbúið og við eigum bara eftir að setja hana saman. En svo eru aðri bakarameistarar annars staðar og líka út á landi, þeir eru líka búnir að baka, hvað, fullt af metrum með uppbót? Já, sko, við ætlum að vera með 75 metra hérna í Reykjavík og við erum búin að eiginlega telja það saman að út á landi þá náður 75 metrum samanlagt, þannig að við erum að tala 150 metra langa köku. En segðu mér hérna, þú veist, það verður, hún verður ekki svona, þú ætlar að skreita hana aðeins? Já, sko, við setjum hana, skeytum hana saman, að menn koma með sína kökur og svo erum við með íslenska fána hérna á masterbanni, þið sjáðu sári hérna, svo leggjum þetta svona yfir og svo er það náttúrulega lífveldið, sko, þannig að við erum með skjaldamerkið og við skreytum þetta svona, þannig að svona verður lítur kakan út hjá okkur. En hvernig væri að við tækjum forskotasæluna, megum við það? Sko, ég sá að þessi kaka, hún er aðeins svo löng hjá mér hérna, þannig að þetta er sko dúna mjúk súkkulaðikaka með rjóma osta karmelukremi og svo massipan yfir. Heyrðu, flott, ég tekka þessu. Sleppur þetta? Þetta sleppur. Það ekki. Flott. Takk fyrir þetta Þórdís Arnljótsdóttir í Holtagörðum. Vestfirsk tré hafa nú rofið 20 metra múrin. Tré í Dýrafirði og við Reykhóla hafa háð harða barátt að vera hæsta tré Vestfjarða en vantar þó meir en 8 metra til að ná hæsta tré landsins. Ein þessara aspa í Haukadal í Dýrafirði hefur undanfarin ár háð harða baráttu við sitkakarinn í Barmahlíð í Reykhólareppi að vera hæsta tré Vestfjarða. Við mældum þessa tré í gær sem var 20,1. Í dag er það Vestfjarðameistarinn. En það er spurning hvort að verði nýr vestjara meistari krýndur í dag. Tréð í Barmahlíð er fyrsta tréð á Vestfjörðum sem næri yfir 20 metra, en hærri tré eru til víða land. Það hefur kannski ekki verið sama hefðin fyrir skógrækt hérna, þannig að okkur finnst það, þannig að er þetta mjög skemmtilegt.
það er ekkert mjög langt síðan að menn höfðu þann spátum að tré myndu kannski bara rétt verða 15-20 metrar. Og nú er hæsta tré að vera 30 metrar, það er komið tré yfir 20 metrar á Vestfjörðum. Þetta svona sýnir hvað skógrækt gengur vel. Björn og Britta, sem sænskur skógfræðinemi, nota leysigeisla og Pýþagórasarregluna til verksins. Við erum sem sagt með lengdina í tréð og svo tökum við hornið upp. Og þá vitum við hvert hornið og þar með erum við með hæðin á trjánum. Nokkra mælingar á hvernig stað og svo tökum við meðaltalið. Þá fáum við það hvort að þetta tré sé hæsta tré á Vestfjörðum. 19,47. Það fyrsta tala. Og það hækkaði ekki við frekar í mælingar. Það má þó taka fram að öspin er tæpum 30 árum yngri en sitkagrenið í Barmahlíð. Mun þetta verða herrin hitt? Það alveg aldrei að vita. Þótt tréð sé næst hæsta tréð á Vestfjörðum, þá er það talsvert lægra en hæsta tré á landinu sem er á Kirkjubæklustri. Þetta hæsta tré á Íslandi, það var að vaxa svona 50 cm ári. Þannig að ég myndi rekna með það 2021, hvað svo leis. Þá það sennilega að fara yfir 30 metri. Og það var veðri, hæg breytileg átt í kvöld og í nótt en það gengur síðan í norðan kalda að jafnvel stinningskalda á morgun. Skýjað landið norðanvert og fer að rigna þegar líður á daginn, þurrt og bjart landið vestanvert. Það verða vita síðdegisskúrir sunnanlands. Og það verður hlýjast suðvestanvert landið með hita alltaf 20 stigum, en síðan kólnandi veður í kortunum fyrst landið norðanvert. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem segir veðurfregnir að loknum íþróttum, en það var margt að vera í heimi íþróttanu helgina og það Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Ísland tryggði sig í dag áfram á EM Karla í handbolta með 10 marka sigri á Tyrkjum í Laugardalshöll. Þetta verður 11. Evrópumót liðsins í röð. Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir setti í dag nýtt Íslandsmet í 200 metra hlaupi, fyrra metið áttum sjálf. Við förum yfir alltaf helst á HM kvenna í fótbolta, 8 lið eru komin áfram í 16 liða úrslit. Og svo setjumst við niður með Alfreð Gíslasyni sem hætti sem þjálfari þýska stórliðsins Kýl síðustu helgi. Og þá skulum við renna við það sem helst í þessum fréttatíma. Aðstoða framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir að fyrirtæki séu þegar farin að finna fyrir minnkandi eftirspurn og samdrætti. Alltaf 600 störf gætu tapast á næstu mánuðum. Tæplega 2 milljónir mótmælt í Hong Kong í dag þrátt fyrir að gildistöku umdeildra framsalslaga hafi verið frestað. Mótmælendur krefjast þess að æðsti embættismaður sjálfstjórnar hér að sinn segja af sér. Úrhellisrigningar í austurhluta Englands skiluðu 2 mánaða úrkoma á 2 sólarhringum. Íbúar tæplega 600 heimila voru gærkvöld kvattir til að yfirgefa heimili sín og koma sér í öruggt skjól vegna flóða. Hátt í 70 ungmenni taka þátt í þingfundi í Alþingishúsinu á morgun. Markmið fundarins að ljá ungu fólki rödd og auka áhrif þeirra í samfélaginu.